ja Kristo Küljas, siin on peakohtunik Anna Vile. Ikkagi ka eurokohtade arvestuses väga oluline kohtumine on. Ja päris tuliselt Flora alustab ja Rauno Alliku siin 10 sekundit mängitud on napilt. Koskor näpab Shane'i jala pealt palli, paju toob vasakule, kus on Patrick Henro Veelma. Ka vist esimest korda üldse Veelma palli saab. Hakkab siin Sepikut ette võtma, lükkab Koskorile päris hea palli. Koskor jõuab ka Igonena olukorras. Katab teda pikalt siin Veelma. Nüüd on värav tühi, läheb ka löögile, aga seal kas Sepik või Miller, emb-kumb. Flora kolmas nurga löök. Tuleb see lühidalt Alliku tagasi Vassiljevile. Taha posti ja seal Sten Reinkort. Aga Vassiljev. Eelmine kord andis lühidalt, nüüd annab värava peale Peeter Rusikatega. Ussar. Alliku on kassis olemas, Alliku Tuudarevi vastu ja selle palli ka püüab. Päris teravad on, aga võtab Vassiljev hoogu. Ja läheb löögile ja tagant postist mööda. Voigu hästi siin lükkab Veelma palli Ussarist mööda Aalo. Nüüd on sõnderdamise koht, aga paneb täpselt sinna, kus Sepik ees seisab. Aga Veelma nopib teise palli. Veelma ikka veel ise. Nüüd on Ussar vastastal. Ja nüüd Miller lööb. Ja veel Alliku värav ette. Ja nüüd on olemas. Nüüd on olemas Sten Reinkort oma vana koduklubi vastu. 38 minutit varsti mängitud saab, Reinkort lööb, aga tähistama vist mees ei hakka. Esimest korda siis pärast Tartu Tammekast lahkumist Sten Reinkort ametlikus mängus valgkoosseisu kuulub. Hästi jookseb Alliku siin Kevin Aalo üle. Ja veel Reinkort jätab ja Ussar lööb ja hästi tõrjub seal Peeter. Võtab ojama paremale alale ette ja üldse mitte palju ei lähe seda aga postist mööda. Toma vahel siis Lillander ja Teniste. Ja nüüd Reinkort saab peaga löögile siin Tuudarevi vastu võideldes. Reinkortil suurepärane pall, Vassiljev läheb üks ühele. Vassiljev endiselt, Peeter võtab selle esimese ära, aga teise lükkab Konstantin Vassiljev sisse ja 59. minutil tõenäoliselt kindlustab FC Flora endale pääsu Evald Tipneri karika võistluste poolfinaali. Pool tundi on veel minna, aga kaht väravat episoodi ja oi kui hästi Tudare läheb siin. Shane'ist mööda läheb ise löögile vasakuga virutab ja noh. Mätas, avaneb löögi võimalus, ei, Aalol nüüd, paneb ära võtte ja saab Tammeka ühe tagasi. 87. minutil Kevin Mätas tuleb esiliigast, hakkab paugutama ka preemuliigas ja alustuseks kohe siis FC Flora enda vastu. Ja kõik. Tammeka tegi meil selle mängu lõbusaks veel, Kevin Mätas lõi hilise värava vastu, aga siiski... Valitsev värikavõit ja FC Flora on viimane meeskond veerandfinaalis, aga esimene meeskond poolfinaalis 2-1 võiduga.